Welcome to Nuer Online TV channel. This is Chang Kwasnyak, and today I am reading a story about Nuer history. Men bana writing and wale ka janjo me bana write ka kwi recommend to agree wish ka LONGECHUK. Teka warga misha gor a query la former commissioner mgor no banwa yakere and railer kaname. Akan kono nyam railer kaname mi jiram jidit gor jan go jin did subscribe kaderi Nuer Online TV channel der jenwa nasin ko kien ko de lerti de kan kulo gwanten gor kon ken o de ko ten bana right ka kwi LONGECHUK rajan chala da commissioner and wala changa jandang ro de ka faidi on kina dang ro jandang ro de bana jo me bana jelin ka ta danan chaje non ka je tur me nywa ya kele na me jen commissioner jidida pay kwany no ramadan gor warga jagwa sa me ka jen mi chanyo de magwa mane gor jen o biya jom ye biya jelin commissioner and gor warga me chala dak today again former commissioner and county chairperson maram kelka kum SPLM-IO wuda da diana me aja ramadan and la kwera pay kwany kume kirma yadit me de pinjane bana raja me bana jeling jo me ka ta danan chaje nun ka je ki ta danan de kon linga jagwa ka jo chala da commissioner dak today a genetic kwaktong wan long de cha kwal kume SSPDF dini te konte jel ka jen commissioner e paiben ban je chuling ogwa ka jo mishalat kume morwai ke dak today shi akani shine condemn ta dana cha kwako cha ga kwal ke je ala kwak ne enten konti la civilian akani cha properties cha ga kwal cha wala la drang ne cha ka kwal rewi ka LONGECHUK county headquarter ka matiang ajane ka changa jandang ro de kel ka jan pay die je me ron kina dangro wudi jandang ro de die ajane na gwade shi SSPDF shi chubre wich shukan dul dial te konte te jiwe te gaten shukan ka lut kan dial la shi kan dul doy kan ga gori kan kwak civilian kan ga kan akani cha kwak civilian cha ka kan cha kwak NGOs properties cha ka gan kan cha wallen kontin tegal LONGECHUK county hospital la drug supply na cha men la kula kamune kon la jiwich cha ka kan lo cha ka kwal de ni SSPDF kamatiang akene me lat keje ngaj ramadan le SPLM commissioner la commissioner an pay kwan commissioner me ajana ngai keje she dak today larnene in addition to looting civilian properties chigala no cha biene clothes bed food item utensil akene cha biene nang cha langrem cha nang la bed akene cha kwan cha nang ka kene cha kurani ka gram ni ka kwakta dia cha nang kume SSPDF akene ene mogwa muloro mokode nang cha kan dia cha ka chon SSPDF akene nyok bo cha dur cha nyok mulat ke je ji SSPDF Chicken organization actual ke UNWFP rap all ala gwada la kwan la ka togatin akene cha ka lootit kan kwan ala content kwala luagnate kon la jiwich ala vulnerable people wa cha ka kan ga kwak di ala tone kane de konti ka dur ke SSPDF akene SSPDF chika brog into Matiang hospital chicken wal chicken nang ka dial chicken equipment and content go ne ken chicken kanang chicken kwan konen te rei organization mo chicken ka kwal chika wal chicken kan ge kan kwan dial chicken ganang no kene kwak dial la kwak civilian re wika en re wika LONGECHUK kene jaga nang dial kene si SSPDF chicken torbieli ken ti choko bangwan ti pick up land cruiser ke truck kel kene chicken kwak dial konen la kwak civilian chicken ka chon ka chicken ganang ka gul gu kana palosh lo chagala re torbieli chicken kanang kene nene kene kan kwak civilian ki property ne ken ana awena ka NGO supplies kene equipment ken tin cha kana SSPDF kene ngai ke SSPDF officer kene SPLM commissioner tin konden chari go chaje no kene name crime against humanity under international law amandana le rode rei wich ka LONGECHUK ajene cha je lok cha condemn en ta dana cha kwak cha kan gaje kwak civilian je jomo cha je kwen
ajen na me gor jeno de jeling aji international community ko de kan manan shora lad genocidal expansion man chala da kuma kirma yadit kuma jani mi jen re wiki juba la juba regime men china nakre wiki LONGECHUK county me china bugwase dan kan tam chikan kwak civilian kan ngale no kwal nyok ajana chaka condemn ka chaka kwedwer ajana call upon the SPLMIG commissioner pa kwan me chi bere wiki matiang ka bom ano bene dial kon ya kwak te chaka kwal baga kep ka bom ka be all the perpetrators baga yik jaka accountable kati jer kon kan kalat kanang nin ka kwak tin kon de la kwak civilian ko na me mi jega long ajane nyok bani kan kwak dial konen chana ngala kwak NGO so biga wuj bukan ka kan cha de bu kwale ke GSS PDF warga me gore CDA DAC2 day commissioner and county chairperson SPLMIO rei wiki LONGECHUK county mobile office ja jomo cha ja kwen kata dan cha jalat keje so mu kon ben gwada me alari ngut ke long la wuj chal ka me LONGECHUK jene center ko kan tekin ga border ko gwada dan tijateten so share kan dong wan longa kujimi mi je togo no shaje dek so de ko lar no dek de of course de je ko dek ko kan enemy mi che ben siang la ti da ka dega banu bijin ko no ngi dawi ko bom no bine ko borwai ka ngane bu ko roi jone ke shie mor ko ni kel wala gane dial content rewi so en ma sha Allah da ne kwel kwang ni SSP dia rewi ko LONGECHUK kwa wala nying civilian der mi di long ka shi der mi bej ba anyog no de kan hospital na ko la ngani je man to wal reide ka to drang de alde reide wala konen kwan la kamonaro rewi ji winmi en wode kan ka lut ke de kan nang ba ne me siang mi choro lut ke siang mi je ajan joda na gore de nyaga ye kele ne me ka kwi kwar LONGECHUK la former commissioner te rewi ke LONGECHUK me cha gwa de cha kan ka bom kwar dan pa no ku me SPLMIG ajan gwa dan de kon pektre ne me miti ka ti gor pin gwas mo kemete medere matin ko garpin warga me misha gor CDA DAC2 de ramkel ke SPLMIO ya temal